Internet na hman tikah zeidah na tuah khawh? Mi pawl he pehtlaihnak na tuah khawh. Mi tampi he nan tuah khawh. Hmanthlak nan i kua kho. Nihchuak capo nan chim kho. Na ruahnak kha na tar khawh. Zei paoh na tar khawh. Na hawile nih an tuahmi kha na hngalh khawh. Internet in pehtlaihnak tuah cu a fawi tuk. Mah cu ṭih a nung. A caan ah buaibainak chuah a fawi tuk. Internet in pehtlaihnak tuah cu ṭih a nung lomi a lo ko lai. Asinain internet na hman tikah naa ralrin a hau. Mah cu ṭih a nung tukmi hmun a si kho. Cucaah na nu le na pa nih internet hmannak nawl an in awnh ahcun a fimmi na si a hau. Internet in pehtlaihnak ah a fimmi si. A hrampi dingrep cheukhat kha na zulh a hau. TV asiloah thawngzamhnak cahmai hna ah midang hmuhter le relter na duh lomi zei kong hmanh kha tar hlah. Mah ah pumpak konglam a simi na phone number, na umnak hmun, sianginn na kainak tibantuk kong hna aa tel. Inn ah na um lo caan asiloah khual na tlawn caan kha zeitik hmanh ah midang hngalhter hna hlah. Mah cu ṭih a nung lomi a lo ko lai. Asinain cu bantuk kong na tar caah mifir nih na inn kha baoh in na thil an fir khawh. Pumpak konglam pawl hmanh kha fir in an hman khawh. Atu na min ṭhatnak he aa tlaiin zoh u sih. Na tarmi hmanthlak le ca hna nih zei bantuk minung na si kha an langhter. Cucaah hrut ngaiin thil na tuah nakhnga lo hitin i hal. Midang nih hitin ka hmu hna seh tiah ka duh taktak ma? Atu lawng si loin rian ka sok tik ti bantuk hmailei zong ah hitin hmuh ding kha ka duh ma? Phungthluk bia 22 pakhat ah minṭhat cu chawva tampi nakin a ṭha deuh tiah a ti. Ka tarmi kha a hnu ah ka phiat khawh ṭhan ko tiah ruat hlah. Internet ah na tarmi cu phiat khawh ti lomi cahang in ṭialmi bantuk a si. Cucaah zeidah ka tar ti kha i ralring. Mah lengah ahodah ka kuat ti zong kha i ralring. Na hawile cu ahote dah an si? Mi cheukhat cu internet ah hawikom a za leng in an nei. Cheukhat nih cun a thong in an nei. Hawikom tam deuh ngeih cu a ṭha chin ko lo ma tiah na ruah men lai. A tak ti ahcun a ṭha lo. Cutin ruah cu ṭih a nung tuk. Internet in na hawikom he nan i pehtlaih tikah an hawile pawl he zong naa pehtlaihmi a si ti kha na hngalh a hau. Cun an hawile i an hawile he zong cutin a si kha na hngalh bal lomi, a hleiin ziaza a rawkralmi le zumhnak aa khat lomi hna nih hmanthlak an tarmi na hmuh tikah na hngalh ko lai. Bia ṭhalo hna an chim men lai. Asiloah a palh ti na hngalhmi thil hna kha an tar men lai. Cu bantuk minung hna cu internet hmanh ah komh na duh lomi an si men lai. Ṭih a nungmi thil dang a um rih. Baibal nih Salm 26:4 ah an sining taktak a thupmi hna kha hrial ding in ralrin a kan pek. Aho an si taktak kha langhter loin komh a nuammi bantukin an i langhter men lai. Asinain ṭih a nung tukmi an si. Cucaah hawikom kha ṭha tein thim law cohlang. A leng ah na hngalhmi hna he lawng internet ah hawikom si cu a him bikmi a si. Ruah awk a simi a kong pakhat a um rih. Mah cu a caan na hman ning kha a si. Hmanung bik tarmi kong zohnak nih aan lem khawh. Cucaah internet hman caan kha rikhiahnak tuah. Caan tampi internet hman ruangah a herh deuhmi thil pawl tlolh kha hrial. Internet in midang he pehtlaihnak tuah tikah ṭih a nungmi thil pawl na hrial chung paoh cu naa nuam lai i na him ko lai. Cucaah internet na hman tikah a fimmi si. Internet in pehtlaihnak ah a fimmi si.